Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן מ ח, סעיף א', א נייע סימן. So מ'האט געלערנט דא וועגן די אלע ברכות שוין, ברכת התורה, ברכת השחר, און now we're going ווייטער מיט די קרבנות. איז דא שטייט אזוי, סעיף א', הגה, עס פאנגט זיך אן מיט א רמא, די ערשטע שטיקל איז נאר א רמא. זאגט די הייליגע רמא, ואומרים פרשת התמיד, און מען זאגט פרשת התמיד יעדן טאג. דאס גייט ארויף אויף די אויף די פרשה וואס מען פלעגט וואס מען זאגט יעדן טאג אויף די וידבר א סידור דא אזוי דאס איז די דריטע one. יא יא. צו בני ישראל מה דעלם סני לחם לאיש לרעך לחוי בקיצור מה דעלם בזה. שניים ליום עולה תמיד. יא, so דאס איז די עולה, דאס איז א תמיד וואס מען ברענגט יעדן טאג. יש אומרים סדר המערכה, סדר המערכה איז דערביי הוה מסדר אז מען ענדיגט נאכדעם, יא, איז ער מסביר וויאזוי מען איז מסדר די גאנצע זאך, וויאזוי וועלכע גייט ערשט נאכדעם. וריבון העולם אשר ציוויתני, דאס איז די רבון העולמים וואס מען זאגט אז אוי די כאילו איך האב מקריב געווען די תמיד און די גאנצע מעשה. ואם אי אפשר לאמרו בציבור, יכול לאמרו בביתו. דאס הייסט ס'איז געווען געוויסע פלעצער וואס מען פלעגט דאווענען הויך, מען פלעגט קומען בית מדרש, און די גאנצע עולם האט געזאגט די שטיקלעך פון וידבר, קענסט זיך פארשטעלן די עולם שרייט וידבר הויך אזוי? שוין געשריבן ביי די אין בעלז גראדע סאך גייען צו אויף צו ערל דא בעל תפילה בלייבט ביים עמוד ניין? That's the right thing? ס'איז בעל תפילה וואס גייט צו און? און ער בלייבט דארט אויף צו ערל די גאנצע קרבנות? סאך חברה טוען אזוי, כ'בין נישט זיכער צו ס'איז אזוי די מנהג אדער נישט, בקיצור. אמאל געווען פלעצער ווי די בעל תפילה איז געווען א בעל תפילה ביי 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 תמיד און די עולם האט געזאגט כאילו בציבור אזא זאך. שוין יעצט ער וויל נישט אזוי טון. און מ'וועט זען וואס ס'מיינט, וואס פארוואס זאל ער זאל ער זאגן די גאנצע זאך אין די הויז, קרבנות מיט די תמיד, ולאחר פרשת התמיד לבד המצוה יכוון בפעם השני' כקורא בתורה, די צווייטע מאל וואס מ'זאגט עס זאל מען זינען האבן אזוי ווי כקורא בתורה. סא וואס איז געווען? ס'איז געווען אזוי, ער קומט אין א בית מדרש וואס זאגט נאר פרשת התמיד מיט א ציבור, די גאנצע ציבור שטייט און מ'זאגט עס צוזאמען, די פרשה. יעצט ער וויל זאגן אלע אלע אסאך אנדערע קרבנות, ער וועט דאך נישט קענען מיטהאלטן מיט די עולם אז ער וועט זאגן קרבנות נאך 2 מינוט, וויל ער זאגן די גאנצע זאך, וועגן דעם זאגט ער די גאנצע זאך מיט קרבנות פארדעם אינדערהיים, אין בית מדרש זאגט ער נאכאמאל פרשת התמיד כדי עס זאל נישט אויסזען ווי די גאנצע עולם זאגט, יא די גאנצע עולם האט געשריגן די פרשת התמיד, זאל נישט אויסזען ווי די גאנצע עולם זאגט און ער זאגט נישט, זאגט ער נאכאמאל צוזאמען מיט די עולם. און די צווייטע מאל האט ער אינזין ס'זאל זיין כקורא בתורה, ווייל אויב ס'וועט נישט זיין כקורא בתורה, עט אויסזען ווי ער איז צוויי מאל מקריב א קרבן תמיד, ממילא איז די צווייטע מאל האט ער אינזין כקורא בתורה. דאס איז פשט אין די רמא. ונהגי המדקדקין, א נייע זאך, להתנועע בשעה שקורין בתורה, די מדקדקין שאקלן זיך ווען מען ליינט אין די תורה, דוגמת התורה שניתנה ב ב רעיסעס, ברסייס, whatever שטייט דא, וכן בשעה שמתפללים על שם כל עצמותי תאמרנה ה' מי כמוך. יא, ביי דעם גייט מען און מען שאקלט זיך סיי ביים דאווענען און סיי ביים לערנען. לאמיר זען משמי, זאגט דער משמי סעיף קטן א', התמיד, והיא במקום הקרבת קרבן התמיד, שכן קברי חזל, שבזמן בית המקדש קיים, ואין יכולין להקריב קרבנות מי שהיה עוסק בהן ובפרשותיהן, מעלה הכתוב כאילו הקריבם. די תורה ברענגט אסאך אסאך מדרשים מיט אסאך געוויסע גמרא און מגילה, עס גיבט אסאך דרשות אויף דעם אז דאס אז מען שטייט חזל זאגן אז עס איז געווען א גרויסע זאך אז מען איז מקריב קרבן, און אדער פרעגט מען, האט ס'איז דא מיין איך די מדרש זאגט עס אפילו אויף משה רבינו האט געפרעגט די שאלה וואס איז זיין צו חרוב ווערן זיין בית המקדש אזוי אויב אזוי וואס וועט מען דעמאלטס טון? האט דער אייבערשטער געזאגט don't worry, וועסט דעמאלטס זאגן די פרשת קרבן אדער אלע קרבנות, און דו וועסט זיין מסודר, איך וועל דיך פארגעבן אלע עבירות, עס וועט זיין גוט. In a way, אונז האבן נישט קיין בית המקדש, אבער אונז האבן בעצם much easier מהלך היינט. אמאל, א מענטש האט געוואוינט אין נהריה, יא, איך ווייס, איך ווייס ווי נישט אין ארץ ישראל, עס האט אים גענומען 2 וואכן צו גיין קיין קיין ירושלים, אז ער געמאכט א, אז ער געדארפט ברענגען א קרבן חטאת אדער whatever עס ער געוואלט טון, שלמים, האט ער געדארפט פארן 2 וואכן אהין, 2 וואכן צוריק. און איז געפארן מיט א פערד און וואגן הערסט עס האט אים אויפגעשאקלט ווי איך ווייס נישט וואס, אלע זיין ביינער האבן זיך איך ווייס נישט וואס איז געשען מיט עס, און אז ס'איז געווען בלאטע, הא? ער געדענקט ער זאל נישט זינדיגן. יא. היינט בעצם איז עס סך הכל געסט זיך א רוק אריין אין בית מדרש, געסט א זאג וואס דו ווילסט זאגן, איז כאילו, יא, און ס'איז א כאילו א קרבן. דער וואס האט אים גענומען דער פון הנריץ א חודש צייט נעמט אים היינט פינף מינוט. גיבט א געוויסע בליק, בעצם you're lucky here, just מ'דארף זיך אריינלייגן אין די מצב שבו. okay. און מעלה והכוס כאילו היא קריבים לכך, יש אומרים גם כן סדר המרחוק מטעם זה, והיא מה שנתפשט המנהג בימינו לומר בכל יום אביי ומסדר די גאנצע זאך. ונראה לי פשוט, דמי שיודע ספר מצוה ללמוד בגמרא פירוש מהמימרא זו, דער וואס פארשטייט צו לערנען זאל זיך נעמען לערנען דעם מימרא וואס שטייט אין די גמרא. וכן מה שאני אומר בכל יום, עניני עשיית הקטורת, זאל ער עס אויך לערנען, כדי שיבין מה שהיא אומר, ובזה זה חשוב לו האמירה במקום הקטורה. so איך דארף זיך טאקע נעמען לערנען דעם שטיקל. אזוי שטייט דא, אז אונז האבן א חיוב צו לערנען צו פארשטיין. פארוואס? ווייל די גאנצע זאך דער וואס שטייט, אזוי ווי כן כתבו הספרים, דמה שאמרו בגמרא כל העוסק בפרשת עולה איז כאילו הקריב עולה, די גאנצע זאך, איז הכוונה שהוא מתעסק להבין ענייניה, לא מתיבות לבד, נישט נאר דו זאגסט דווקא נאר די ווערטער. so מ'דארף פארשטיין, מ'דארף עס אפלערנען די גמרא, תראה בעצם איז very easy, ווייל ס'איז דא אלע פירושים אויף די סידור, maybe that's enough, און אויף די גמרא איז זיכער דא פירושים, אבער ס'איז easy, so עס ליגט לכאורה אז א מענטש זאל עס איינמאל פארשטיין, און יעדן טאג דארף מען עס איבערלערנען, דאס וואלט געווען די ריכטיגע זאך. כתב המגן אברהם פרשת הקרבנות, יומא בעמידה, ער זאל זאגן די פרשת קרבנות לדוגמא כקרבנות שהיו בעמידה, ועיין בשערי תשובה, בשם כמה אחרונים שחולקין על זה, שערי תשובה האט א לאנגע זאך דא, א גאנצע סאך אהין אהער, אז ס'איז דא אסאך וואס דינגען זיך אז זיי האלטן אז מ'דארף נישט שטיין בשעת מ'זאגט עס. פרי מגדים, כתב מכל מקום פרשת התמיד ראוי לעמוד, ס'איז א שיינע זאך צו שטיין, ס'איז אפילו אז זיי וועלן שטיין ביי אלע קרבנות, כאטש ביי תמיד, it's one וויכטיגע שטיקל יא צו שטיין. שקורין בציבור בקול רם, גם מה שכתב בבאר היטב, בשם דרך חכמה, שיזהר לומר פרשת התמיד בציבור עם השץ, אז די ריכטיגע וועג איז אז מ'זאל זאגן צוזאמען מיטן ציבור, אזוי ווי ס'איז משמע שולחן ערוך אז די עולם האט געזאגט הויעך, עס איז געווען ממש א ציבור בשעת מ'האט עס געזאגט. עיין בשער תשובה שהשיג על זה, אז מ'דארף עס נישט זאגן בציבור, און למעשה, I don't know if you could call וואס אונז טוען בציבור, כ'האב מורא אז נישט. שוין. אגב, חטא אני מזכיר היום, איך בין אמאל געווען ביי איינעם, עפעס איינער וואס קען זען זאכן, let's say it אזוי, דער רבי, ער האט געקוקט אויף מיין קוויטל, און ער האט מיר געזאגט פון איינע פון די שטיקלעך, ער האט מיר געזאגט ביסט נישט גענוג נזהר אין דעם צו זאגן יעדע ווארט, און what's it called. And he was right. so וואס איך וויל נאר זאגן איין זאך איז, אז אמאל א מענטש מאכט אוועק די זאך, יא דאס יענץ, ס'איז די מענטש was good enough אז דער זאל עס קענען זען. קען זיין. יא, but ס'גוט צו whatever. כזה פרי מגדים, יענער לעבט שוין נישט היינט. כזה פרי מגדים, מה שכתב בסידורים בנוסח היהי רצון, כאילו יקרבנו כקרבן התמיד, ויש גורסין הקרבתי, ס'דא וואס זאגן הקרבתי איך האב מקריב געווען, יא קרבני איז אונז, הקרבני מיך הקרבתי איז אונז, יא איינער נאכן כי הקרבתי בפרשת החטאת הבעלים קוה, ס'גייט ארויף אויף די בעלי בתים, מה שאין כן בתמיד אין יחיד מקרא בעלים, דו הייסט נישט קיין בעל הבית, ממילא אונז טאקע זאגן וואס? אונז זאגן הקרבני. ובתור הגירסא כאילו הקרב התמיד מידו וזה נכון שאין שער שיבה מיישב את הגירסא שלנו, בקיצור, ביידע בעצם ביסטו יוצא, בעסער אבער זעהט זיך אויס מ'זאגט הקרבני. שוין. בית איז געשטאנען דא אזוי, אז וואס, אינטערעסאנטע זאך, אז וואס, דאס אז מ'שאקלט זיך איז נישט עפעס א א ענין, ס'איז דא א ענין פון כל עצמותי תאמרנה, ס'איז דא באוויסט פון עפעס א מעשה, זאגן זיי אזוי האט דער רבי חיידי געזאגט, אז ס'איז געווען אמאל איינער וואס האט זיך געמאכט פאר א גר, ער האט זיך נישט געשאקלט, האט מען געכאפט ער איז נישט קיין איד, ס'איז א גאנץ עפעס אזא מין מעשה, מ'האט נישט געכאפט. שוין, איז דא שטייט אז מ'זאל זיך שאקלען. so שטייט דא, ווי האלט מען? שות, I skipped? אה, skip, בית. בית גייט אראפ בציבור, איך האב געסקיפט. okay, I'm sorry, ס'איז בציבור, I'm sorry, ס'איז backward א drop. אז דא שטייט אז וואס, אז מ'פלעגט זאגן די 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 פרשת התמיד בציבור, שדרכם באותו מקום לומר רק פרשת התמיד לבד בציבור, און אלע אנדערע זאכן נישט. so ער האט געוואלט אלעס זאגן, ממילא האט ער געזאגט אלעס פארדעם, זאל ער עס איבערזאגן. ולחזור, ער זאגט איבער די פרשת התמיד מיט די ציבור, און ער האט די צווייטע מאל זאגט ער עס נאר אזוי ווי ער ליינט אין די תורה נישט לשם תמיד. שמנהג הוי מקדם לומר הכל ביחד בקול רם, ואם כן לא יוכל לשתוק בעת שיאמרו בציבור, די מינקר מילצה, אז וואס? אז די גאנצע עולם איז שטיל, די גאנצע עולם זאגט און ער איז שטיל. ויכוון, עיין בתור שהירק לרווחא דמילצה. יא, סתם, ס'קומט נישט פונקט דא אריין דא, but בעצם זעט מען דא א זאך, אז אויב ס'איז דא, let's say מ'האלט אינמיטן דאווענען, יעדער זאגט עפעס און דו טוסט עס נישט, ס'איז עפעס א שטיקל פגם, אזוי קומט אויס דא, יא? יעדער זאגט פרשת התמיד, דו כאילו דו ביסט שטיל, וואס הייסט דו ביסט שטיל? עפעס א כאילו you sure you don't care about what's going on here. ויכוון עיין בתור שהיא רק לרווחא דמילתא, שלא יהיה נראה כאילו מקריב שני תמידים. וועגן דעם האט ער געזאגט האב אינזין דאס. שוין, בשעה שמתפללים, געשטאנען דארט וואס? אז מ'זאל זיך שאקלען. בשעה שמתפללים, ויש פוסקים חולקים על זה, ואומרים דבעל תפילה אין להתנענע, אז ביי תפילה זאל מען זיך נישט שאקלען. וואס מיינט תפילה? תפילה מיינט שמונה עשרה. ער מיינט זאגן אז שמונה עשרה זאל מען זיך נישט שאקלן, רק בפסוקי דזמרה ובברכת קריאת שמע, ולימוד התורה אפילו שבעל פה המנהג להתנענע. אלע זאלן זיך שאקלען, אבער שמונה עשרה נישט. וואס איז זייער, וואס איז זייער ראיה? איז א אינטערעסאנטע ראיה actually. דאס הייסט, שטייט דאך כל עצמותינו תאמרנה, נו ווייס איך אז מ'דארף זיך יא שאקלן ביי אלע אנדערע זאכן. זאגן זיי אבער ווייל מ'זעט ביי שמואל, די מאמע פון שמואל, יא, עס שטייט רק שפתיה האבן זיך גערוקט דארט. דאס הייסט זי געשט, זי, מ'רעדט דא פון א מענטש, דו זעסט נאר ליפן. פשוט מיינט עס אז מ'האט נישט געהערט רעדן, יא, זיי דרש'נען פון דעם אז ס'מיינט אז נאר די ליפן האבן זיך געשאקלט, די גאנצע מענטש האט זיך נישט גערירט, איז וועגן דעם האלטן זיי די די יש חולקים אז די גאנצע מענטש זאל זיך נישט שאקלן בשעת'ן שמונה עשרה. כוז אמר אברהם, דוד כמערב ודוד כמערב, whatever you do is good, והכל לפי מה שהוא אדם, אם מכוון היטב על ידי תנועה יתנענע, אויב דו קענסט בעסער אינזין האבן ווען דו שאקלסט דיך, זאלסט שאקל דיך, און אויב בעסער נישט נישט, ואם לאו יעמוד כך ועד שיכוון ליבו. וקצת מתנענעים תנועה משובשת, ס'דא אסאך וואס שאקלן זיך נישט קיין גוטע וועג ווי זיך שאקלען, שהגוף עומד על עמדו, זיין גוף, זיין גאנצע גוף שטייט אויף איין פלאץ, רק בראשו, ער שטייט און שאקלט זיך זיין קאפ אהין אהער אהער און אהין, פעם לימין פעם לשמאל, דרך גאווה, אין לעשות כן. א מענטש טוט אזוי, איז א דרך גאווה. זאל ער נישט אזוי טון. וואס אויב איינער אלע זיין ביינער, איז א אלטע מענטש, אלע זיין ביינער קענען זיך נישט רוקן און איך ווייס וואס, maybe different, I don't know. Okay, אבער סתם א מענטש וואס איז, ער קען, that's it, יא. Okay. די, ס'דא מיין איך, כ'האב געהערט פון הרב מרדכי רוטנער, בשם הרב מרדכי רוטנער, אז ער האט געזאגט אז אז על פי קבלה, כ'ווייס, אין קבלה ספרים, ער האט דאך געווען א גרויס ריזיגע מקובל, יא. איז אין די אין די שטייט אז א מענטש שאקלט זיך ביים דאווענען איז נעמט עס אוועק מחשבות זרות, אז אויב א מענטש קומט אים מחשבות זרות עס העלפט אים נעמען אוועק אנדערע מחשבות פון דאווענען דאס אז מען שאקלט זיך. האט ער געזאגט זעסט אמאל א מענטש שאקלט זיך ווי א לולב, דארף מען דארף מען אים בעצם אנשרייען, וואס טראכסטו אזוי סאך מחשבות זרות? שוין. סעיף א', בשבת אומרים אצל פרשת התמיד פסוקי דמוסף דשבת אבל לא בראש חודש ויום טוב, מפני שקוראים בתורה פסוקי דמוסף. שבת, יא, איז דא, אונז זאגן דא, נאך מען ענדיגט זאגט מען ריבונו יא כאילו כ כ להקריב קרבן תמיד במיד די גאנצע מעשה, איז דא אסאך פלעצער ווי שטייט אזוי, יש נהגו להוסיף פסוקים אלו בשבת בראש חודש, אז בשבת זאגט מען וביום השבת ראש חודש בראש החדשים, זאגט דער מחבר, nothing. יא, so בשבת אומרים אצל פרשת התמיד פסוקי דמוסף, שבת קענסטו זאגן פון מוסף, ס'הייסט ביום השבת, אבל לא בראש חודש ויום טוב, ראש חודש און יום טוב, דאס די צווייטע וואס שטייט דא בראש חדשים דאס זאגט מען נישט. פארוואס? מפני שקוראים בתורה פסוקי דמוסף. מ'האט שוין געליינט מוסף'דיגע פסוקים אפאר מינוט צוריק, יא, so ווען ווען די, כ'מיין, אדער מ'גייט ליינען, whichever way, ביי מוסף גייט מען ליינען, יא, און ווייל מ'ליינט מוסף, ווייסט מען היינט איז ראש חודש, דארף מען נישט צולייגן נאכאמאל די פסוקים. ויש אומרים, זאגט דער רמא, שמזכירין גם מוסף ראש חודש וכן נוהגין, אז מ'זאגט יא מוסף ראש חודש, אבער נישט יום טוב, וכן נוהגין אז מ'זאגט עס כדי לפרסם שהוא ראש חודש, וכן לקמן, תק תכ"א, לאמיר זען וואס איז פשט אין דעם, אין די אין די רמא, ווען יא ווען נישט, כדי לפרסם, זאגט ער אבל יום טוב, יום טוב אין צריכים לפרסם, ביי יום טוב דארפסטו נישט מפרסם זיין, שכבר הוא מפורסם מאתמול. יום טוב ווייסט שוין די גאנצע עולם פון נעכטן. וואס ווייסט די עולם פון נעכטן מער ביי יום טוב ווי ראש חודש? לכאורה מיינט ער צו זאגן ווייל מ'האט שוין געמאכט קידוש, און אויך איז געווען אסור במלאכה, ממילא פעלט נישט אויס יום טוב, האלט דער רמא, אבל בשבת, אבל שבת, אף על פי שהיא מפורסם, אומרים אותו בשחרית, אבער ביי שבת אפילו ס'איז מפורסם, זאגט מען עס יא ביי שחרית, שאין יכולין לקרותו בתורה, ווייל מען ליינט נישט אין די תורה וועגן שבת, נאר יום טוב מיט ראש חודש ליינט מען עפעס אין די תורה, יא זאגט ליינט מען וועגן ראש חודש, שבת טוט מען עס נישט, שאין יכולין לקרותו בתורה מפני שאין בה אלא שני פסוקים, די תורה שבת האט נאר, דאס הייסט בעצם וואלט מען געדארפט לאמיר זאגן מאכן א מוסף פון שבת, יעדע שבת, און פארוואס טוט מען עס נישט? ווייל שבת האט נאר צוויי פסוקים, כמו שבאר בסימן רפ"ג, איז ממילא ווייל מען דערמאנט עס נישט, וועגן דעם ליינט מען עס ביים קרבנות. שוין, זאגט די הייליגע, ווילסט לערנען נאך איין שטיקל אדער נישט? יא יא, there's no מנין yet. Two more minutes? Okay, זאגט די הייליגע מחבר, סימן מ"ט, שיכול לומר קריאת שמע בעל פה, מ'מעג זאגן קריאת שמע בעל פה בו סעיף אחד. אף על פי דקיימא לן, דברים שבכתב אי אתה רשאי לאומרם בעל פה, מען לערנט ארויס אז מען טאר, ס'איז דרשות, אז מען טאר דאס נישט טון, און אזוי פסק'עט מען, א זאך וואס דו קענסט זאגן, וואס איז דא א געשריבן, זאלסטו עס נישט זאגן בעל פה, כל דבר שרגיל ושגור בפי הכל, עפעס וואס יעדער קען, כגון, קריאת שמע וברכת כהנים, עפעס וואס יעדער קען, נישט נאר דו קענסט, יעדער קען עס, ופרשת התמיד כיוצא בהם, מותר. שוין, זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן א', דברים שבכתב. סאו האט מען שוין געזאגט א היתר דא. יעצט וואס איז איינער וואס איז בלינד, און ער האט זיך אויסגעלערנט, זיך איינגע'חזר'ט איינע פון די פסוקים, איך ווייס, לאמיר זאגן, any פסוק, עקידה לאמיר זאגן, ער האט זיך איינגע'חזר'ט עקידה, וואס בעצם, לאמיר זאגן, נישט יעדער קען יעדע ווארט, און ער קען עס יא, אבער ער קען דאך נישט זאגן אינעווענדיג, וואס זאל ער טון? שימה מותר לקרותו בעל פה, משום עת לעשות לה' הפרו תורתך, דו האסט נישט קיין ברירה, וואס זאל ער טון? ויודעין אם הוא בבית ואין יכול להשיג שם חומש. הא? שוין. אי אתה, כתב הרדב"ז חלק א' סימן קל"ה, לקרוא פרשה בעל פה בשעה שהש"ץ קורא אני נזהר. בשעת'ן ליינען בין איך נזהר זאגט דער רדב"ז נישט צו ליינען צו הויעך, אבל איני מוחה לאחרים, איך בין נישט מוחה, יש פוסקים הרבה שסוברים דאיסור היא דווקא אם מוציא בזה לאחרים עד אחר נאר איך בין מוציא אנדערע מענטשן, דעמאלטס איז דא די איסור, ממילא קענסט נישט מוחה זיין ווייל ס'איז דא אזא שיטה. וכן כתוב בתורת זקנים וביאור הגר"א. לאמרו בעל פה, אז עפעס וואס שטייט בכתב, אי אתה רשאי לאמרו בעל פה, מי שדורש ברבים, איינער וואס דרשנ'ט, ער זאגט א לאנגע דרשה און אסאך, און אין די דרשה גייט ער זאגן אסאך פון די פסוקים, דארף ער יעדעס מאל מישן די חומש אהין אהער אהער און אהין ביז ער זאגט יעדע פסוק אינעווענדיג, זאגט ער מי שדורש ברבים בהרבה פסוקים בתורה, וקשה לחפש כל עת בחומש במנאי כבוד הציבור, יעדער וועט ווארטן, איז אפשר שיש להקל אז מען דארף, מען קען מיקל זיין, עיין ביומא בתוס' ראשונים. דער משכיל בעשו בתירוץ ראשון בתירוץ בתרא, וביאור הגר"א הסכים לדינא לתירוץ בתרא, בקיצור אז ס'איז יא מותר. ושגור, און אויב ס'איז שגור בפי הכל יעדע איינער קען עס זאגן, אבל אם אינו שגור בפי הכל, נישט אויב נישט יעדער קען עס, אף על פי ששגור בפיו, אפילו עס איז א ער קען עס אויסענווענדיג, אבער נישט יעדער קען עס, אסור איז עס אסור. כגון קריאת שמע וכן פסוקי דזמרה, וואס די עולם קען. דאס הייסט ער זאגט פסוקי דזמרה קען יא די עולם. נאך איין סעיף קטן, ופרשת התמיד זאל ער קען מענטשן אויכעט. איך האב מורא היינט אסאך מענטשן קענען נישט פרשת התמיד אויסעווענדיג. כזה המגן אברהם, המעיין בבית יוסף יראה שיש דעות שונות בטעם אמירת אלו הדברים בעל פה, ולכן, ס'הייסט ס'דא אסאך שיטות אין דעם און אסאך ווען מ'קען יא ווען מ'קען נישט, לכך, יש לזהות שלא לומר שום דבר בעל פה, כי אם מה שנזכר פה בשולחן ערוך. נאר וואס שטייט דא און גלייך נישט קיין זאכן, קריאת שמע מעגסטו זאגן בעל פה, ברכת כהנים, ופרשת התמיד, המעיין בס שוין. ובתשובת חפץ יאיר מתיר לא מכל ספר תהלים בעל פה. איך קען איינער וואס פארט אזוי, ער פארט קיין בארא פארק, ממש ער טוט אזוי, ער קען עס אויסווייניג תהלים, ער פארט, ער ענדיגט תהלים אויפן וועג אהער, אויפן וועג אריין און ארויס. דכיוון שהיא לעורר רחמי השם, הוה ליה כתפילה, ממילא הייסט נישט אזוי ווי די, מ'טאר נישט ליינען פסוקים אין די תורה ווען דו טוסט עס נישט לעורר רחמי השם, אויב דו טוסט עס לרחמי הוה כתפילה, ממילא טענה'ט ער, ונראה לי מ איז מותר, יא, ונראה שיש לסמוך עליו. דבלאו הכי דעת התורה זקנים והגרא כי הפוסקים דווקא להוציא רע מן החבותם, ס'דא אזוי, יעצט איז נישט קלאר צו ס'איז ער מסכים צו דעם אדער נישט, וויבאלד ס'איז א תורה זהב מיט די גרא וואס זיי האלטן אז דווקא ווען מ'איז מוציא אנדערע דעמאלטס איז דא א איסור, איז דא נישט מוציא סתם אז זאגט תהלים אלע מעגן, מותר איז געשטאנען דא אזוי, מ'קען עס זאגן בפה, ובמוציא אחרים באמריסת הכתובים מצד המגן אברהם, להחמיר שלא לומר בפה בכל גב וכן משמע בביר הגרא. וואס האט מען געהאט געלערנט? מ'האט געלערנט בקיצור אסאך זאכן actually. תמיד, די וויכטיגקייט פון די פרשת תמיד, און עס איז געווען פלעצער מ'האט מ'האט געזאגט בציבור, ס'איז דא א ענין זיך צו שאקלען ביים דאווענען ביים לערנען, עס איז דא א עכטע מקור פאר דעם פון כל עצמותי תאמרנה, און מ'האט גערעדט צו מ'זאגט די פרשת, אה איין זאך האב איך פארגעסן, נאכאמאל איבערגעגאנגען, so דא האט מען געהאט געבליבן אז די די משנה ברורה בלייבט אז מ'זאגט יא די די נאך די יהי רצון שבת זאגט די זאגט מען אז מ'זאגט יא שבת איבער ראשי חדשים, איז דאכט זיך אסאך פון אונז זאגן עס נישט, און די reason איז, די שערי תשובה ברענגט דא פון די אריזל, בשם אריזל זאגט מען נישט די איבריגע יום השבת איבער ראשי חדשים. okay א גרויסע שכוח thank you so much.